Командирские старты, зӕгъгӕ, ӕфсӕддон ерысты дыккаг къӕпхӕн райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Архайынц дзы Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады командыгӕнджытӕ, хистӕр ӕмӕ кӕстӕр офицерты 14 къорды. Ӕдӕппӕтӕй 60 адӕймагӕй фылдӕр. Ерыс кӕнынц Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министры кубок рамбулыныл. Хӕслӕвӕрдтӕм гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ хъуамӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисой Макаровы пистолетӕй ӕхсынӕй, тӕхын ӕмӕ ленк кӕнынӕй, уыимӕ ма рог атлетикӕйы фӕлтӕрӕн сыххӕст кӕнынӕй. Алы къорды дӕр ис ӕхсӕз адӕймаджы, уый куыд взводты, афтӕ бригадты командиртӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Хуссар ӕфсӕддон зылды иугонд командӕ авд адӕймагимӕ бацархайдзысты командирские старты ӕртыккаг къӕпхӕны, сараздзысты сӕ Ростовы. Ацы ерыстӕ ныр цӕуынц ӕвдӕм хатт. Сӕ сӕйраг хӕс у ӕфсӕддонты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕнӕниз царды уаг парахат кӕнын. Къордты иумӕйаг ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд фӕнысан кӕнын хъӕуы уыимӕ, 290 фыццӕгӕм артиллерийы бригад куыд раздӕрау, афтӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы. Уый размӕ цы ерыстӕ цыдысты, уым-иу фыццаг бынӕттӕ бацахстой. Командирский старты ерысты финал скӕндзысты Мӕскуыйы. Архайдзӕн дзы Хуссар ӕфсӕддон зылды иугонд командӕ. Ӕнӕуи ерыстӕ арӕзт сты цыппар къӕпхӕнӕй – ӕфсӕддон хайӕдты, иугондты, ӕфсӕддон зылдты ӕмӕ стӕй та Мӕскуымӕ.